kay perfect in power hiya. Tanan kaya niya buhaton. Tanan kaya niya. Diri pa ron pakiana han usa kan pakiana na, kan Pastor Robert nagpakiana na. Hin-o kuno an nagbuhat han Ginoo? Ginoo na ngani, napakiana pa kun hin-o nagbuhat han Ginoo. Kun diri tinuod na Ginoo, an nagbuhat, tawo. Pero kun tinuod na Ginoo, waray may nagbuhat, may igsoon na iya, kundi nga exist la hiya, siring pa man ngani, mga kabugtuan, han usa ka magwawali na an power, an gahom han aton Ginoo, ito na tawag ito niya. Diri ba na-explain ba hin tawo ba? Diri natutugkad an gahom han aton Ginoo. Although may mga tawo na nasiring na diri just an aton Ginoo, bias an aton Ginoo, kay amo lagi kun matadong pa kuno an aton Ginoo, kay ano may-ada man kuno mga pobre, kay ano may-ada man kuno mga tawo na nag-aantos, mga kakurian, amo ito it ira mga hunahuna. Diri nira nare-realize na may-ada sinisiring na an aton Ginoo mga plano, may-ada mga rason. Kay kun an mga tanan mga tawo pa unta mga riko, waray ka na may susuhulan pag-arsa nimo, mabug-at na darad-on. Hin-o pa man it masugot ha imo na waray may manginahanglan han imo kwarta, kay damo man it ira kwarta, sige daw. O di mas lalo ka na magkuri. O, di ba? So, may-ada mga plano. Siring pa, diri kaya matugkad an gahom han aton Ginoo, kay perfect in knowledge an aton Ginoo, perfect in power an aton Ginoo. Di ba? Pagsiring liwat mga igsoon na omniscient an aton Ginoo, perpekto gud an iya kaaram. Diri biyan han aton sinisiring na aton mga hunahuna, hunahuna, pirahay la ba? Siring pa man ngani dinhi ni Apostol Pablo ngadto mga taga-Corinto na an linurong la ngani han aton Ginoo, mas labi pang maaram kay ha tawo. Linurong la ngani iton han Ginoo, kumbaga, linurong, kaurugan naton it linurong, mostly iton mga joke-joke la iton hiya, di ba? Bagat joke-joke la siguro iton han Ginoo, bagan linurong siring pa ngani, bagan waray la iton ha kuan han aton Ginoo, diri gud asya gud an iya pinaka kuan gud, diri ngani kaya tugkaron han tawo, asay pa an pinakaplano na gud han aton Ginoo kun matugkad han tawo. Ya? So, an punto la dida, mga kabugtoan, na kita na mga tawo, diri kita magsalig han aton kalugaringon kaaram. Diri kita magsarig han aton kalugaringon nga kahibaro. Di ba? Diri kita magkita han aton kalugaringon kahimuan, kundi always naton igtapod, igsarig naton an aton Ginoo, kay an Ginoo an tinuod na nakakita han aton mga hunahuna ug han aton mga kasingkasing. Amen. Nasugad ka maluluy-on an aton Ginoo. An ginkakaluyan naton Ginoo, kaurugan pa gud dinhi. Mga kalagsan pa gud kaurugan. Nanduduha la naton dinhi, oh. Ay, like ka la ngani. Hikuan, Marby. Ha? Kaurugan mga edad-edaran na it talo. Ay, Diyo, diri pa man it senior. Pero hapit na gihap. Contestant. Oo. Pero kung ano, nakalinya na gihapon ini. Takas